Berhenti gue bilang. Kenapa berhenti, Mbak? Ini apa-apaan ini? Pagi-pagi pada berisik di mari. Lu kagak tahu juragan gue lagi ngadain hajat. Bang rumah gedongan di Jalan Cendana, pagarnya gawat yang besi. Cakep. Nah, ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat mari kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat di mari kudu permisi, Nah, Bang. iya, lu biar kamu gua kosong. Sebelumnya ayah mohon maaf, Bang, atas kedatangan ayah sama rombongan kalau kurang berkenan di hati abang. Nah. Sebelumnya ayah ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh bang, makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Lantas. Ayah datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Masalah. Dengan senang hati aja ya. Urusan apa lo, heh? Mau diterima dengan senang hati? Lah iya. Hah. Pengen tahu yang mana pengen terima senang hati? Buset, galak amat ini jago. Lah, ponakan gua. Hah? Ponakan gua. Oh pantes lu galak, udah dibantuin duluan lu. Berarti yang makan banjir duluan dia ya? Waduh, mana gua habis manggulin salon ditabok juga lagi. Ini bayaran gua double loh. Hah? Bilang sama Bos Jelly double. Bilangin. Ya, Emang kalau lu makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Cakep Kalau lu banget. datang kemari, gua pengen tahu apa aja. Oh begitu. Jadi atas kedatangan ayah abang belum tahu. Gua belum tahu, apa belum nyari kontrakan di mari. Eh Bang Komer, Bener, bener. lu kan dari jam 4 udah mobil gua. Ya begini. Ya, halo. Begini. Iya. Habis tuh pada copot. Yang penting honor gua tambah itu. Gua ditarik. Man, lu ngambil duluan aja ya. Hah? Ngambil duluan dia. DP-nya. Ya tuh kayak tahu gue lu. Orang mandirin yang ngumpet-ngumpet. Abang tadi ngomong apa? Ya lu mau ngapain kemari? Oh, atas kedatangan ayah abang belum tahu. Belum tahu. Eh bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Lantas. Kalau bukan lantaran perawat yang ada di dalam nggak bakal nih bang. Apa sih nama lu? Waktu gua ngambil panjer ada pohon doang no. Nggak ada lu. Jadi gua lupa. Nah, Lu kan ini tetangga, saudara. Tuh. Besok main kumis gua tinggal. Begitu caranya gua pada menyon kumis gua tarikin. Sama ponakan lupa nama. Yang ngambil panjer mono. Lu. Jadi lantaran perawan abang kemari. Lantaran perawan bang, Bang Irfan gua kirim kemari. Emang burung nuri terbang di awan, terbang tinggi susah ditangkap. Cakep bang. Jauh-jauh lu kemarin nyari perawan. Emang di kampung lu kagak ada yang cakep? Waduh, kalau masalah cakep jeleknya mah bang, gua tanya dulu. Tanya dah. Emangnya abang daerah sini juga ngeri-ngeri dikit bang. S1 nyebrangin jalan til. Jembatan, jembatan. Iya. Ah, kumis dicopot lagi. Saya monyong. Bukan. Roma. Nggak nyari duit begini. Eh, pala itu kayak melon pala. Hah? Pala kayak melon. Buset, Bisa dia. emang botak? Ah, kagak. Eh, rambut lu bukannya botak. Terus Lo tumbuh. tunggu. Ya, enakan kayak gini bang. Beli sampo yang gope masih 3 kali make. Si irit. Buset dah. Tadi sampai di mana bang? Jalan tol. Oh iya, jalan tol bang. Masalah cakep jeleknya gue tanya dulu sama Bang Irfan ya. Ya, lu tanya. Bang Irfan emang di kampung Bojong nggak ada yang cakep? Banyak. Tapi Oh gitu. Pantes abang berani di daerah sini ya. Jadi begini Bang Komeng. Nah. Di kampung Poncol bukan gak ada yang cakep bang. Lantas. Tapi yang bahendol lu kayak Neng Ano. Siapa lo? Ah, siapa lo? Ah. Kan yang dikasih rokok ya Haji. Loh. Hah? Jadi nggak ngompor. Nggak ngomong. Yakin kan? Iya. Iya, makanya lu rokok apa? Bapak lu perokok. Malahnya ketekuk. Iya, Jadi yang viral kagak ada. Iya, tapi yang kayak Neng Yanti tuh. Gitu, makanya dari kampung Ponyol ya. Ponyol. Hah? Oh, Pocol. Emang udah ganti? Iya, jauh bang, saya kampung Pocol bang. Bro, kagak salah lu datang kemari. Hah? Emang kagak salah lu beli lemari tapi rusak pintunya. Kenapa dibeli? Kagak salah lu datang kemari tapi sayang tuh perawan udah ada yang punya. Oh, jadi Neng Yanti udah ada yang punya? Udah ada yang punya. Balik bang, Kali dah. udah ada yang punya. Ada yang punya. Lanjut, lanjut. Hah? Lanjut, lanjut. Kawan. Gue cilik rokok kantong. Gue temen dia bang rokok kantong. Eh, Udah rokok kantong gua kuat. udah tahu, udah kenal lo, udah kenal lo. Udah kenal lo, tahu rumahnya. Udah kenal sama dia. Ya udah buat gua ini mah. Kan gua dibagi monyong. Kan udah kenal. Udah kenal itu gua saweran gua. Sampai udah buat gua ini mah. Hah? Ya ambil yang atau buat beli mes di Bunsuri. Bener-bener dah. Eh bang, jadi lu nggak mau minggir? Kagak. Eh bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Maksudnya, Bang? Kalau bukan landar perawan yang ada di dalam gak bakal nih. Bang, Pan. Bang Irfan gua ajak di mari bang. Udah kagak kasih dah. Sampai Lupa mulu nih. Iya. Jadi begitu. Iya, Bang. Loading. Terus, terus. Ayo. Lawan. Jadi lu kagak ngerti nih. Hah? Oh, iya. Tetap saya nggak ngerti bang. Tadi abang bilang tuh perawan tuh ada yang punya. Belum ada. Hah? Lu kagak connect. Oh, belum ada yang punya sih, gua dah biarin gua mau Bang Irfan biarin dah. Jadi lu kagak ngerti, tetep lu masuk. Oh gitu. Eh bang, kerja kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Irfan ajiin. Biar kata perempuan udah ada yang punya, tetep Bang Irfan bakal jadiin. Oh, Nah, jadi iya. Kalau Bang Irfan nggak jadi, gue yang jadiin. Biarin gua mah ngacong orang tahu gua, mending gua sekarang. Jadi tetep lu mau jadiin. Tetep gua jadiin bang. Oh. Lah gua jauh-jauh dari kampung Pocol nyapa di daerah Kebalen. Kalau sampai di sini gua mundur lagi, nggak bakal gua mundur bang. Oh, begitu. Ibarat kata kaki buat kepala, kepala buat kaki, gua belain buat Bang Irfan. Eh, lu mau jalan pakai apa? Hah? Jalan bagaimana lu belakang apa ini sebelum? Esot. Emang pasang susuk daerah Jampang, ambil pelita dari Tenawang. Cakep, Bang. Perkara masuk soal gampang, gua mau tahu kemampuan abang. Oh, jadi kedatangan gua nih mau dites. Iya. Eh bang, bukan daerah Kebalen doang banyak jawaranya. Ah. Daerah Kampung Pojok Kunciran juga banyak jawaranya. Oh, Bang. gua pengen lihat. Abang juga pengen tahu. Ya. Eh bang, abang pengen tahu. Kasih mana? Kali Semanan. Lantas. Hah? Ah. Kali Semanan ada apa bang? Buaya. Buaya. Apa kali Semanan? Eh abang tahu bang. Lu sih. Kata jangan ikut milu, jadi lupa mulu bang. Oh begitu? Ah. Abang pengen tahu? Ah. Abang Nyarawak? Ya. Lu kali Semanan bae. Pengen tahu kali Semanan? Ya. Abang juga pengen tahu namanya Jo, pengen Ya, juara. gua pengen tahu. Nih, anak buah saya punya permainan. Coba lihat. Ayo bang. Ini disebut beksi bang. Nah, itu best itu. Iya. Tapi enggak, stop. Jangan banyak-banyak. Yang baju merah suka nyontek. Cukup, buka begitu aja. Nih, bang. Ini biar kurus begini, bang. Ini udah 17 jahitan. Oh, dia kena bacok. Hah? Bekas operasi sus buntu. Buset, bukan sembarangan, bang. Ini 3 hari, bang, udah nggak kena nasi. Oh, puasa. Emang puasa dia? Hah? Puasa. Emaknya nggak masak-masak. Ya. Beli beras. Rasa gimana? Lagi mahal ya. Emang bintang di awan-awan yang bersinar cuma satu. Cakep. Lu punya kawan, gua punya kawan. Bagaimana kalau kita adu satu-satu? Oh, jadi diadu juga. Iya. Eh tadi gua udah katakan bang, jangan pulang gua mundur ya. Hah. Selangkah setapak pun gak bakal bang mundur nih. Nih jagoan gua. Mana? Ini biar kecil-kecil begini bang. Nih biar kecil begini. Apain? Hei, nih biar kecil-kecil begini. Iya, dia ngomong. Bininya udah 4. Gue yang maju. Bini lu berapa? Satu. Jangan masuk dulu, berantem dulu. Baru satu dua. Masuk. Baru satu. Kodok jago. Buset. Baru udah nih saya. Ya, ya, disebutin lagi. Pak, Ah, pas Bang Ipar duduk kepala bini. ntar dulu bang, masalah masuk mah gampang. Oh begitu? Ya. Bang naik kereta jurusan Tangerang Sisik Melik berkawan-kawan. Landas. Di hari cerita perang mati mendelik masuk ke lawan. Oh, itu keras juga. Mati mendelik, mati dilawan. Mati mendelik, mati dilawan. Emang kedepok mati nyingsang, ambil bantal isinya kabur. Artinya? Gua bukan sombong somasang, lu pilih badan gua yang paling empuk. Bang, pilih empuk. Golok lu kudul ini dah. Oh yang tajaman dikit. Oh, pilih bang. Bang, menurut Ya. subur jangan pakai alu burung kurika dalam berdulu. Lantas. Ente kalau ngomong jangan disumbar dulu lantaran kita belum diadu. Jadi belum diadu. Iya. Emang kelapa hijau, kelapa buan makan pepes di tengah sawah. Artinya? Lu ngerasa jago gak ada lawan. Ini hari apes lu di tangan gua. Oh, set. Lawan, Iya. lawan. Ya lawan. Bang, di Lu tangan. jatuhin. Kalau Ya. lu ngejatuhin ini Bang Irfan nggak bisa masak. Masuk, Yang ke dalam. masuk, Oh, masuk. masuk. Nggak masak. Ya, ya. Bang, di tangan kiri, di tangan. Gopek lah depan. Kayaknya bawa kecoa. Bang, di tangan kiri, di tangan kanan pakai batu sama gede. Lantas. Berapa lalat lu punya mana nih? Ayo, pas. Ayo. Ayo lawan. Awas. Yang kecil, waduh. Jangan sembarangan. Sama kaki. Salah. Kono. Kagak mau minggir lagi lu nya. Jago gua dari jauh banget ini. Susah, dari jauh-jauh nih bener. Ya, elah, lu mau main. Emang lu belum mandi habis nari, gua tahu lu habis nge-grab. Langsung lu kemari. Ah, belum mandi. Enggak usah. Sama bos Jelly dibayar apa duit beneran, bukan duit bohongan. Lu juga. Alah lu bang. Biar gua lawan nih. Oh. Buset, nyampe. Kumpulin, kumpulin. Kumpulin, Neng. Pokoknya kalau kardus belum penuh, jangan berhenti dulu. Dulu. Lah kapan masuk kapan meninggalnya dia? Karena nyawernya cepetan. Nggak usah gua nyawer, Pak. Dari dari belakang. Tenang, kalau dari pojok kalau yang semua habis kena gusuran. Iya. Iya. Lu ngapain lagi ngadepin gua? Langkain dulu gua. Lah jago gua tadi ada 6 mana selama. Lobet, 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 nanti lobet. Buset, gua bilang juga, Ro. Kalau dari rumah cas dulu dari subuh. Jangan baterainya lobet atuh. Lu biarin dah. Gua saking udah bayar kontak be, gua borong terus. Udah pasti. Ah, Hah? berlebihan lu. Mending lu minggir dah. Nggak bakal gua minggir. Apalagi gua mau ngawal juragan gua masuk ke pelaminan. Apalagi gua nih. No, tuan putri gua berdua tuh. Buset dong. Bukan putri, Pak. Ini punya rumah, ini punya Ini hajat. tuan rumah, bapaknya. Bapaknya. Iya. Bapaknya Pak Buyung. Buyung. Iya. Udah lu minggir dah. Pantang gua minggir. Eh, apalagi gua. Hah? Dekat. Salah. Kameramen, jangan kameramen. Udah. Tuh. 2.000. Kok dapat lembek amat? Terus, gimana? Berantem lagi. Berantem lagi. Terus, Kan tuh berantem lagi, gue. Eh, gua dari subuh Gua dari subuh manggulin calon. Gua nganterin bini gua ke sono. Gua. Lu mau nganterin gini lu, gua manggulin calon. Adu lagi. Tuh, adu lagi katanya. Lagi di rokok. Napas kak. Habis napas. Ini gua udah siapin. Kumis udah lama orang adu, kumis udah ngap-ngapan. Eh, udah berapa tahun orang main lenong baru ini gua. Masih ada lagi, gue. Belum apa? Berantem dulu. Ya. Dan lu kan gua bayar. Bisa jauh-jauh, ntaran doang enakan lu. Aku dari subuh manggulin calon. Lu apa-apaan rame-rame di sini? Eh, Buse, lu nggak tahu gua nganterin juragan gua dari kampung Bonsol Kunciran. Oh, jadi lu dari kampung pojok Lah. ke sini? Anaknya Pak Saman. Saman apa sih? Hah? Emang udah ganti? Pada Pak Saman. Anak Pak Ibrahim. Anak Pak Ibrahim. Iya. Dekat rumah Pak Jeli Tenda tuh. Nah. Dengerin tar si Petong, lu 12 kantong. Cakep. Jauh gua tembak ke potong panggil kita kalau kampung gotong lu tahu lu pikir. Oh, jadi gua bilang pakai gua geletak orang di Maria gondok. Nah, iya. Eh bang, kamu keromong jadulir karena licin di des kereta. Maksud lu? Lu jangan ngomong selalu menyindir. Apa? Batu cincin nyelat di biji mata. Cincin gua lupa. Cincin aja kagak ada cincin. Lupa. Gua mau suruh bilang. Nih, Mes. Apa gua? Nih, udah gini. Enak wae. Lupa, gua nggak manggilin calon jadi rebuh cincin gua. Pada aura gua agak kurang. Biasanya sedekat gua tuh janda udah pada deketin ini belum. Aur-auran. Eh bang, lu bilang apa tadi ini? Ah, batu cincin nyelat di biji mata. Tuh. Apa duit ya? Ya elah, elah. Ya Rine, kalau kandok belum penuh ya berhenti dulu ya. Biar nikah sampai jam 12 nggak apa-apa. Nah, Eh bang, nah, ini lu kenalin Rausin anak kelinci pakai baju. cakep bang. Eh kalau lu ngomong jangan bikin pusing, bocong sama tuh. Oh. Lu terlalu kasar ngomong lu bang. Ah, iya. Jadi mata gua dicongkel buat empat kunci. Daripada batu gua diganti sama jin. Eh bang, Apa? di sini gendang, sana gendang, gendang set pikul kita bagi dua. Kalau memang lu nantang, gua juga nantang nih, gua pukul. Ah. Gua pimpinan, masa lu kerjain juga? Lah lu lagi lu dekat gua. Gua godong gaji lu. Masa gua dipandingin? Lah bukan jadinya ini kan deketin Ini banget. kan, ini jimat gua lu buka. Ntar kalau ada janda kebalen gua laku. Kepala jebotak. Lu nyentrit bae. Tuh, kamera lihat pada biasa tuh. Siapa yang bayar dia? Ini siapa yang bayar? Getol amat. Gua. Apa di gua kobel lu? Ini, jaga anda gua tinggalin Gigo. Temen gua boleh lu jatuhin. Ya. Tapi kalau gua emang gua palang dadanya, kalau bukan gua yang bawa kemari nih, Bang, ini nggak bakal masuk ke pelaminan. Berapa dalam kali Ciliwung masih berani gua tebarin jala. Memang bagus. Berapa tajam lu punya golok dan selalu mati. Berani gua taruh nyawa. Lu tahu iya. Jadi lu nggak takut sama golok Gua gua? yang nggak takut. Bang. Apa? Hitam-hitam bukannya Yoyo. Maksudnya? Jadi kita praktek dulu. Udah berlama, terusin bang. Cabut. Cabut. Wah. Udah. Emang belum mandi ya? Dia emang belum mandi junub, Bang. Tuh, Pak. Hah? Pocong. Kata kali mati. Kata kali mati. Buset deh. Main sepak bae orang. Aduh. Nah, gua mau begitu dari kolong balai gua ambil dulu. Takutnya kena kaki keinjak. Dulu ngap. Sudah mau ngobrol tidur. Kali gua diawet nyawer salaman. Masih ada lagi, Bang? Ya udah, Bang, cukup dah, cukup Bang, cukup. Oh, udah nggak ada. Udah cukup, Bang. Sama gue juga ditambahin. Kalau bangga bukan sembarang bangga, bangga satu tolong pentingin. Cakep, Bang. Bangga bukan sembarang bangga, mantu yang begini yang diarup-arup. Oh, jadi Bang Irfan udah diterima nih. Terima deh, Bang. Bang Irfan ibarat pintu tuh kunci saya udah buka, Bang. Gemboknya abang udah masuk. Oke kalau begitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, musiknya mungkin bisa berhenti sebentar, Bapak. Baik, kami ucapkan selamat datang kepada seluruh tamu undangan dari keluarga calon mempelai pria Bapak Ibrahim yang terhormat dengan Ibu Rohaya dengan menggandeng calon menantu tercinta Ananda Irfan Septiansyah Sarjana Komunikasi. Untuk itu kami persilakan untuk Ananda untuk maju sejenak ke depan calon mertua. Kiranya kami persilakan untuk Ibu Nengsi, ibunda dari calon mempelai wanita, kiranya berkenan untuk mengalungkan untaian bunga melati kepada calon menantu tercinta. Untaian bunga melati ini adalah sebagai tanda ungkapan, tanda cinta dan kasih sayang dari keluarga besar calon mempelai wanita sebagai ananda diterimanya pada hari ini dengan penuh syukur dan penuh sukacita insya Allah. Dan seteguk air putih ini insya Allah menandakan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala dan insya Allah ridho daripada Allah dan ridho daripada orang tua daripada kedua calon mempelai. Insya Allah mengantarkan acara pada hari ini penuh ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salim sama ibu, boleh salim sama ibu. Dan selanjutnya untuk itu berkenan kiranya Ya, boleh salim sama bapak tuh, boleh salim. salim ibunya. Ya.